Sapa to Allah kuwi? Lah enek wong kok berambisi ingin mendefinisikan Allah, berarti dia lebih luas daripada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tak? Maka nggak benar kalau ada orang bertanya, siapakah Allah itu? Loh kan kok siapakah? Wong bareng wis benar dikenal kok ditakokno. Padha karo siapakah saya? Lho kok takok siapakah saya, sing takok kowe dhewe terus piye? Dan sapa aku? Loh. Piye lho nek wong takok sapa aku? Enggak bisa, sesuatu yang sudah jelas itu enggak bisa. Enggak ada yang bisa memaksa Allah, apalagi mendefinisikan Allah, apalagi menggambarkan Allah, apalagi mesti enggak bisa. Mergo apa? Wa utawi Allah dhewe iku al-qahiru zat kang bisa meksa sapa Allah fauqa ibadihi ana ing dhuwure pira-pira kawulane Allah. Allah sendirilah yang akan membatasi hambanya. Berarti yang terbatas itu siapa? Hambanya. Sehingga kalau sampai tidak bisa melihat Allah, bukan Allahnya yang delik, tapi memang Allah membatasi kemampuan sampean untuk tidak bisa melihat sampean, untuk tidak bisa melihat Allah. Sing batasi siapa? Ya Allah dulu. Berarti Allah itu bisa delik di dalam keadaan. Nah kan begitu kesimpulannya. Allah itu bisa delik di dalam kenyataan Allah sendiri. Itulah Allah. Ning ngarepe nyata tapi ora ketok. Niku Allah. Nek liyane Allah gak iso. Liyane Allah niku mesti nganggo alat penghalang. Nek Allah mboten. Karena Allah yang memaksa orang, memaksa hambanya untuk tidak bisa tahu kepada Allah sendiri. Mergo napa lek sampean sampai duwe penganggep Allah niku gadahi hijab. Al hijab utai hijab al haqqi ing atase Gusti Allah taala iku muhalun muhal. Hijab bagi Allah itu muhal. Wastadallalan gawe dalil sapa al muallifu yai muallif yai penyusun kitab niki ala zalika ing atase mengkono-mengkono kemohalane bima kelawan bukti-bukti zakaro kang wis nutur sapa muallif ma guna ing dalem kene-kene dawuh sing pun daki-daki urut niku wae. Jadi yang terhijab itu bukan Allah tapi kamu. Buktinya, nah, coba kamu pikir. Kalau sampai Allah itu bisa dihijab oleh sesuatu, berarti sesuatu itu menutupi Allah. Padahal seandainya Allah itu bisa ditutupi, maka wujud Allah itu bisa dibatasi. Kalau wujud Allah itu bisa dibatasi, maka yang membatasi itu namanya memaksa Allah. Padahal kenyataan siapa yang memaksa? Allah. Berarti gak ada yang bisa memaksa Allah. Wa utai buktiku bayinun pertelo la iskala ora ana kemiskinan iku maujud fihi ing dalam dalil bukti mau. Sebaliknya sekarang wal hijabu tawi aling-aling alal abdi ngatasé kawula iku wajibun mesti min haitsu zatuhu saking segi asline menungso. Dari segi keaslian manusia itu memang terhijab. Bagaimana tidak? Memang kemampuannya terbatas. Daya cerap manusia paling-paling melalui indera yang paling dekat. Indera yang paling tajam adalah penglihatan dan pendengaran. Penglihatan itu mungkin tangan nggak nyampe, tapi penglihatan bisa nyampe. Berarti lebih jauh dan lebih tajam. Itu pun terbatas. Perkara sing kecedekan mripat ya ora iso ndelok. Buktine mripat gak iso ndelok kelakuane dhewe. Misal gak? Lek perkara sing kadoan ya gak iso ndelok. Artinya apa? Mata itu sendiri untuk bisa melihat harus ada batas-batas tertentu, aturan-aturan tertentu, kondisi posisi tertentu sehingga kemungkinan penglihatan itu bisa terjadi. Kalau yang dilihat itu terlalu dekat juga nggak bisa, terlalu jauh nggak bisa. Miring sampai keliwat kepada sisi yang sebelah kanan
itu juga nggak bisa, apalagi sampai di belakangnya juga nggak bisa. Atau ada benda lain yang di hadapan matanya, maka benda lain itu yang jadi hijab. Benda lain itu yang jadi hijab. Itu kalau mata. Telinga juga begitu. Kemampuan dengar manusia itu kalah dengan nyamuk. Nyamuk niku suarane balane mek ngoten tok niku. Enten sing cerita dari 300 meter dari tempat temannya berdengung di dekat telinga sampean itu. Iku kancane sing ngriko mun krungu. Niku nyamuk. Lah nek menungso wis dikei sound system ngene bantere ra patek krungu. Nggih. Kok sound system speaker nangkep papat niku lho. Niku dijak salate ora budal kok. Niku menungso. Jadi mboten saged mirengaken perkara sing sangat detil itu enggak bisa. Ya, grumbung ngoten niku. Nek mau bisik-bisik wis gak krungu. Mulai omah pinggir ratan. Nek kau disul mak. Pas ngerem ngoten niku sampean pas nopo telepone ora krungu. Niku kemampuan dengarnya pun bledru. Berarti mudah dihijab manusia itu. Memang itu gawan bayi. Jadi setiap manusia itu secara zati, secara hakiki, secara pembawaan, sifat asli, memang manusia itu harus terhijab. Mengapa nggak terhijab? Idhuwa adamun. Idhuwa karena utawi kawula menungso kuwi mau iku adamun ora ana. Menungso iki gak ana. Sampeyan mesti gak ngandel. Iki teori kok teori melawan arus. Menungso iki gak ana. Kama keterangan takodama kang wis dhisik. Wala nisbata lan ora ana. Nisbat iku maujud bainal adami antarane adam wal wujudi lan wujud. Mongko sing jenenge adam lan wujud niku mboten enten hubungan, tidak ada persesuaian. Menungso iku ora ana, Allah niku ana, ngoten. Sifat sing ora ana niku gak iso padha lan gak iso nyanding sifat sing ana. Iya ta, panas karo adem. Sifate panas kuwi ora iso dicampur karo adem, niku jenenge gak ana nisbat. Tidak ada persesuaian antara tidak ada dan ada, itu sama sekali nggak ada persesuaian. Sehingga ya wajar kalau manusia lalu nggak tahu Allah, itu sangat wajar. Ketidaktahuannya itu karena memang dia tidak berhak tahu, kecuali diberi hak, kecuali diberi kesempatan tahu. Dan itu adalah yang dimaksud sebagian dari apa yang didakwakan Rasulullah. Innallaha yanzilu ila sama'id dunya. Allah turun ke langit dunia. Artinya turun itu Allah rela memudahkan, menurunkan kesuciannya untuk boleh dijamah oleh sifat kotornya manusia. Allah yang begitu maujud nyata, itu Allah mau merendahkan sifatnya untuk bisa dipahami oleh yang tidak nyata. Betul nggih? Cara wong ngomong ngono, sakjane sing ngomong ki cowok nggih pinter. Tapi karena sing dimong iki sik cilik, sing ngomong rela melok-melok pelo demi untuk gandeng sing dimong. Paham nggih? Jadi tanazul yang zilu turun itu menurunkan tingkat kesucian, tingkat ketinggian Allah itu direndahkan sampai batas sama'id dunia. Sehingga kita lalu bisa nyebut, bisa paham, bisa berpikir, bisa mencari-cari, sok cerita itu. Kau pemawa, belas orang masuk kamu sih awak dewi. Karena kita semuanya tidak ada, sehingga orang ngomong karo wong orang ono terus. Karena sama sekali nggak ada channel, nggak ada nisbat kepada yang ono itu sendiri. Terus pun, terus piye carane supaya iso roh. Nah, lawang sampeyan duwe karep kepengin roh niku mawon sing deleh karep niku ya kono kok. Ngoten lho maknane. Dadi ya wis adoh banget.
Wong nyatane sing ora dikeki karep ya ora karep niku nggih. Sing ora dikeki karep nyatane wis diomongi donya iki ra ana, donya iki nggon repot, donya iki nggon ruwet, wong niku panggang goleki sing gak ruwet-ruwet ning donya iki niku nggih. Pancen nek Gusti Allah pas ora dibutuhne, dadi ora usah dipaidu lah. Lah fa'in arada saterusipun walaupun antara tidak ada dan ada itu sama sekali tidak ada hubungan karena memang ya jenenge tidak ada kok hubungan karo ada, enggak bisa. Tapi karena Allah itu maha kuasa, ya, maha kuasa, maha berkehendak, maka Allah pun bisa itu menghubungannya. Fa in arada mongko lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah taala. Nek Allah wis kadung kersa rafa mongko ngilangaken sapa Allah hadzal hijab ing iki hijab batas antara tidak ada dan ada tadi. Tidak ada dengan ada niku lek batasé to. Mosok tidak ada karo ada gak dibatasi. Sing jenenge tiada dengan ada itu pasti terbatas, dibatasi. Kalau Allah sudah berkehendak, maka Allah bisa membuka hijab itu aman saking sapa ae wong sak ngersakaken sapa Allah. Sapa ae sing dikersakane Allah hijabnya hilang, ya hilang. Kaifa hale kaya apa ae sak kersa sapa Allah. Carane ngilangi piye? Rasa mbok pikir, soal cara Gusti Allah beribu-ribu, berjuta-juta cara. Ana kalane sing buka hijab liwat dalil akli, mikir kaya filosof niku. Ana sing buka hijab liwat kecentok dosa terus duwadak rasa dadak sadar mergo karo Allah diparingi ngerti. Enek sing kebuka hijab niku ada enek sing liwat impen. Enek sing kebuka hijab niku moro-moro ngerti ngoten mawon. Jadi soal kebuka hijab niku kaifa syaa. Ya terserah Allah. Kaifanya itu kayak apa ya terserah Allah. Terus kapan? Kapannya pun terserah Allah. Mata syaa. Mata kapan wae sak kersa sapa Allah. Nek Allah wis ngersakno ngangkat hijab roha mongko bisa ningali sapa man sing abet sing ora ana mau.